Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para perindu surga yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, ya ibadallah. Insyaallah kita akan mereview sa'i dari Bukit Sofa ke Bukit Marwah. Bermula dari Bukit Sofa, kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bima bada'allahu bihi wa rasuluh. Inna safa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima. Wa man tatawwa khairan fa innallaha syakirun alim. Kemudian setelah kita berada di atas Bukit Sofa, maka kita menghadap ke Ka'bah, menghadap ke kiblat. Kalau kita dapat memandang Ka'bah lagi bagus, kita coba untuk memandang Ka'bah agar Ka'bahnya terlihat. Alhamdulillah, terlihat Ka'bah. Memandang Ka'bah, baca Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar ala ma hadana walhamdulillahi ala ma aulana la ilaha illallah wahdah la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir la ilaha illallah wahdah la syarika lah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. Baik para perindu surga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah kita berdoa, kita melanjutkan perjalanan menuju ke Bukit Marwah. Kita masih berada di atas Bukit Sofa. Kita lihat dulu ya, ini suasana batu gunung dari Bukit Sofa. Batu gunung ini. Batunya batu asli, luar biasa, keras ini. Ini keadaan dan suasana di atas Bukit Sofa. Baik, kita akan menuju ke Bukit Marwah, perjalanan sa'i, dan kita akan mereview berapa jauh jarak tempuh dan apa yang dibaca ketika kita berada di antara Sofa dan Marwah atau berada dalam perjalanan menuju ke Bukit Marwah dari Bukit Sofa. Saat ini jam 4:39 ya, dari pintu nomor 13 ya. Kita mulai dari pintu nomor 13 yaitu daerah Sofa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahil azim, wa bihamdihil karim, bukratan wa asila. Wa minal laili fasjud lahu wa sabbihhu lailan tawila. La ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah la syai'a qablah wa la ba'dah yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu wa la yafutu abadan biyadihil khairu wa ilaihil masiru wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ketika berada di sepanjang lampu hijau antara Sofa dan Marwah, tentu kita disunnahkan untuk berdoa dan berlari kecil-kecil yang disebut dengan harwalah. Rabbighfir warham wa'fu wa takarram wa tajawaz amma ta'alam innaka ta'alam ma la na'lam innaka antallahul a'azzul akram. Rabbighfir warham wa'fu wa takarram wa tajawaz amma ta'alam innaka ta'alam ma la na'lam innaka antallahul a'azzul akram. Setelah kita melewati lampu hijau yang tadi kita dalam perjalanan sepanjang lampu hijau membaca doa Rabbighfir warham wa'fu wa takarram wa tajawaz amma ta'alam innaka antallahul azizul akram.
Kemudian kita melanjutkan doa, karena sepanjang perjalanan antara Bukit Safa dan Bukit Marwah ini adalah tempat yang mustajab. Ya, di atas Bukit Safa tempat yang mustajab, di atas Bukit Marwah juga tempat yang mustajab. Antara Safa dan Marwah di antara salah satu tempat yang mustajabah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Dan boleh kita membaca ya Sayyidatul Istighfar atau Sayyidul Istighfar. Boleh kita baca istighfarnya Nabi Yunus ketika beliau berada dalam perut ikan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Atau istighfarnya Nabi Adam alaihissalam ya, ketika beliau diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari surga ke bumi. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Para perindu surga ketika mendekat atau naik ke Bukit Marwah, kita membaca ayat ini, innas safa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ayyat tawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim. Kemudian di atas Bukit Safa atau di atas Bukit Marwah kita berdoa untuk keluarga. Boleh kita doa untuk anak-anak kita, pasangan hidup kita, atau keluarga-keluarga kita, saudara-saudara kita, kerabat dan lain sebagainya. Kita baca doa untuk keluarga. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sini suasana di atas Bukit Marwah. Rabbana hablana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hablana minas salihin. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sekarang kami berada di atas Bukit Safa. Ini penampakan Bukit Safa atau batu Bukit Marwah. Maaf, ini adalah penampakan Bukit Marwah. Sekarang ini masih belum diizinkan untuk masuk ke atau berada di atas Bukit Marwah. Kemudian kita berdoa juga untuk kedua orang tua kita. Rabbi firli warhamni, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbi firli warhamni wa tub alayya innaka at-tawwabur rahim. Rabbi firli wa walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Begitu durasi waktu jarak tempuh antara Bukit Safa ke Bukit Marwah, lebih kurang dalam 5 sampai 6 menit perjalanan antara Bukit Safa ke Bukit Marwah ataupun sebaliknya. Baik para perindu surga dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sedikit review kita perjalanan dari Safa ke Marwah. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan menjadi
gambaran bagi jamaah umroh yang sedang menunaikan ibadah umroh di Tanah Suci Makkah Al-Mukarramah. Jazakumullah khairah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika dianggap video ini bermanfaat, bantu video ini dengan mengklik tombol subscribe dan juga like dan bagikan ke teman yang lain. Jazakumullah, jazakumullah khairah.